Таатта улууһун киинэ Ытык Күөл биир кэрэ бэлиэ сиринэн сэргэхсийдэ. Формирование современной городской среды диэн федеральнай программаҕа хапсан култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар бэс ыйыттан үлэ саҕаланан бырайыак олоххо киирдэ. Иван Кычкин уонна Кыыдаана Игнатьева бу сонун уонна ураты бырайыактара олоххо киирэрин туһугар бар дьон бары турунан, куоластаан улахан тирэх буолан турар. Бэс ыйыттан үлэ тэриллэн, харахпыт далыгар саҥа тутуу бу сандааран, дьэрэлийэн таҕыста. Федеральнай программа кыттаммыт 30 миллиону буппут. Итин оттон бу уопсай бу симиэтэ биһанас миллионната проега. Онон бу улус уонна биһиги нэһилиэк бюджета 5 миллион бэммит миллион. Ону кэнники эбии архитектура управлениета 6 метр тахханы биэрити уопсай 6 миллион көдүүлэ барда. Онтон туохпут хорох үлэлэтэ биһанас миллионҥа тэҥ кыра буолан оҥоһуллубата киирбэтэхтэрэ. Онтон эһиил ситэрэн хоторон билиттэхпит. Бырайыак сүрүн тутуутунан эриллэн тахсар 285 метрэ усталаах, чыпчаала түөрт аҥаар метрэ үрдүктээх үөһэттэн көрөр сир буолар. Маны тэҥэ тыһыынча метрэ эргимтэлээх велосипед суола, сатыы киһиэхэ анаан тротуар, дьоҕус лааппылар, павильон, сынньанар сир тутуллубут. Туох да уһуох сиргэ маннык тугу эрэ толкуйдуохха диэн ыллахха, тон, конечно, туохтарда ыараханардаах буолуо. Мээнэ киһи маннык айан таһаарбата буолуо. Иһин биир туох эрэ олоҕуран, көрүүлээх, билиилээх, истилээх курдук киэҥ сырыыны сылдьыбыт дьон диэбит курдук буолла дии. Бу эргин оҕо сааһа ааспыт Марфа Петровна уруккута бу турар сирбит оҕо аймах эдэр дьон мустан, оһуохайдыыр, таансылыыр ытык күөлгэ дьон тоҕуоруһар биир үтүө сирэ этэ диир. Ол эргийэн, бу сонун тутуу киирэн, өрүү да манна оҕо саҥата, дьон үөрүүтэ толору буоларыгар баҕарар. Мин эһэм бу бу парка иһинэн уру былыр-былыр хаһан эбитэ буолла, ааһан иһэн буолана эппит эбитэ үһү бурдук диэн. Бу манна хаһан эрэ эдэр ыччаттар түмсэн оонньуур сирдэрэ буолуо диэн. Онон оҕолор харыстыахтара үчүгэй тутууларынан, аныгы тутууларынан толору буолуо диэн эрэнэбин. Мантан салгыы аны пааркаттан бөһүөлэк үөһүгэр барар суолу кыйа тупсаҕай бырайыагы олоххо киллэриигэ үлэ барыаҕа. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта. Манан бу чаастааҕы таһаарыны түмүктүүбүн, үүнэр өрөбүл күннэри таһаарылаахтык атаарын. Көрсүөххэ диэри.